Want touch di camera, yuh seh brown dog. And yuh never want to touch it, yuh know. Still, still, still. See? Little dirt deh pon deh. We a go a gang today and clean gate. No, no. We all a run a front gate and clean. Tek up dat now. Who tell seh we all a run a front gate? No, run dem a go. Ah, yuh see it? Di whole a garden, no, no. But dem same man, man, if yuh a content strip on di cottage. Alright, alright, alright. On di cottage, yuh a content strip on. Alright, so. Big. 5 grand. Don't tell nobody from di gate, yeah? Don't tell nobody. Yuh know? Yuh show yuh life. Yuh show mi life. Yuh show yuh life. Eh? Always have to show yuh life. Yeah, man, fancy. More about, yeah. When yuh spread dem out, so dem drain off fast. That's why I put dem up so. No worry yuhself bout dat, man. Lef dat alone. So yuh seh yuh Pampers really waan change, yuh know. Negative. Yuh haffi get a nurse to do dat fi yuh. Remember, if unu like see farming videos like dis and reaping videos like dem yah, just comment and mek sure seh unu subscribe. Yuh know how di ting go. Dat is it. Seh dem now come and come and cut it, yuh know. She mi tell dem waan stick up. Can do dat tomorrow. Tomorrow. Or after tomorrow. Hmm? Mi deh yah. I will be here. How much are you paying, man? I don't know. I'll have to check the something. I know I'm gonna be here tomorrow. You know, come and see, man. You have to check. I mean, I have to do nothing tomorrow, you know what I mean?